¿Conoces las diferentes causas y etiologías del bruxismo? ¿Sabrías diferenciar entre un bruxismo nocturno, diurno, cómo diagnosticarlo y cómo tratarlo? Nuevas herramientas para el tratamiento del bruxismo. Hola, mi nombre es Erika Quintana, soy doctora en fisioterapia, osteópata y profesora docente con más de 20 años de experiencia. Te invito a mi curso de tratamiento multidisciplinar del bruxismo, donde abordaremos qué es el bruxismo, qué prevalencia, qué diagnóstico tiene y sobre todo cuáles son las diferentes herramientas eficaces para tratarlo desde un punto de vista multidisciplinar. ¿Qué nos dice la ciencia? ¿Qué nos dice mi experiencia? Y es un curso que les va a encantar. Es muy dinámico, rápido, tiene muchos vídeos, documentación y espero que les guste. Nos vemos pronto en nuestro curso.